Alleluia, Alleluia, Jesu Kristus lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang rot paskha, Kristan ya ro ai ngujing knya, u Kristus kun lang. Kajing pulian ki kam jing ki apostol. Kelenong kebaningkong kadekot bakat san hadu bakat nyo ban arpo hadu arpun rio. Kato kanis ngi hadien ladon kajing elang jeng kiru ngej kumbasis pa arpo ngut baro. Baru Petrus layang ban keren. Ko parah ulaong. Kajing tho kadai ban urlong shisha. Habau mensim bakut ubala keren dau David. Lay tu lupa syapang u Judas. Paun salong unong yalam yakitu kibalakem yau Jisu. Judas sulalong udukot jongka kenhun jungi. Namar bala jid iu banyadon ketilang haka kam jungi. Nabala tho haka kitab kisam. To kayeng syong jong u kan kala thali. Ai ba enom don ba syong haka. La tho ru le uway pat un syem ya kam syakri jong u. Ti kumta uway pat udai bane syong lang bat ngi. Kum usaki ya kajing mi pat utrai Jisu. Udai benlong uway na kito kibalaya don lang bat ngi. Baro silenter kapor bau trai Jisu layat keleng-keleng bat ngi. Sedang nadu kapor bau Yohanes layalap ya kabaptisma jong u hadu kasengi balasyimno yau Jisu nangi syabeneng. Kumta kila terwa arngut kirang ba u Joseph ya ba lakot Barsabas lakot ru Justus ya u bat u Matias te kila duai kotrai me bai thu ya kadono jungi kibriu baro topen i hangi kotrai ya uno na kine ki arngut melajit ban syem ya kanika kam syakri kum u apostol ya kabau Judas ulai no haba ulayam. Nang ta kilaya khalai no sip ikini arngut lapom ka kerteng Matias bala senrap lang ya u bal ka kenhun ki khat oi ngut ki apostol. Kaktien jong utrai. Kajing puli naga gospel kat kum u Yohanes. Kalenong ga bakat san kadekot makandai hadu bakat nyo. Nga iye jepi kumbau kupau iye yanga. Toya sa ha kajing iye jonga. Lada piko ngo iki hukum jonga. Pin yesa ha kajing iye jonga. Tik kumba nalako ngo iki hukum jong kupa jonga. Bat ngasa ha kajing iye jongu. Nga yatho ya kane hapi. Kanang bakajing kemen jonga kandup don hapi. Bat bakajing kemen jong pi kandup long kaba pura. Hukum jenga kalong kani. Tuy iit mar kaliang. Kumba nga iit yapi. Kajing iit bakrau tambau briu la. Bandon na kabenta kilok jong u kalong. Ban IT yala kajing im na kabenta jong ki. Pilong kilok jonga. Lada pile ya kabanga hukum yapi. Ngam khot syu yapi ki syakri. Namaru syakri umtip ya kajing le ukan rat jong u. Henry nga khot yapi kilok. Namar ngalai thu lut api kat kaba ngalai sngau no kupa jonga. Omdai mapi ki balajet yanga ngaken ngalajet yapi. Ban ngala thong yapi ban lej bat ban penmi so shibun. Daw so uban yaisa. Tikum tau kupaun ai yapi kat kaba pipan na u haka kerteng jonga. Kani ti kata kaba ngaukum yapi to ya iye mar kaliang. Ke gospel jong utrai.